Menyali no harus na sinyal nahale Norok kaham kai bujidi kaisa hingke belai khaino thalik bwthai kolok kotor kormo kotoma yang tai baisa hingke chikon chikon ni bara bara belai khaino kosom kosom jodi o thalik dui prokar no phalna hingke o kolok kotor no bisi damanai blana Hai dol rock norok jotno lamsugo Sapung entertainment YouTube channel o dol rock norok to o el kohoi tai si kohoi rok kharlai manomang naina selajak bai khanana norok ni Sapung bai norok bobo hai video naina musungjak tong kaham kaino saimano norok sikla tai sikli rong ni taja taja viral video naina musungjak tonge dana henke kokno bisi kabang salaya karei tini ni video no suru khlaisinai Hello, sini buah mereng potolok. Hai, bin mo beti lamsung mungsa. Bui ke jani audience rok no kok thai kaham bai kho kuti bai ke kaham kai lamsugu. Nini mo khai beti mentra lamsung mungsa. Buah mereng bodolok, buah mereng ba saboni hino. Posu pakhe rong ni se buah mereng bele. Henke ba neng ba nini audience rok no posu si sanama klaisi bele. Bo borok khe bo buah mereng rok khinjak tong hino. Noro ana bar komen khayo nin buah bai ke jeng ni. Buah jeng na ni de kaisa upai dang no mas hasau nang khang o samung no khaya pano. Asung noro buah jeng na musung khang ke. Buah hoporwa colgate suda kisa te lebu kisa riwi hudi salne dui bar. Ngka nong buah jeng thanai. Doktor neng hai doktor kaham o triprawo kuno jaga man thogla kha nini o bang phai bwthai se throi sanai makhang hai beja neng doktor ang na masang neng batai bo buno suta rok bai bua horiwei bua se sokno nai bla o kaki engkha triprani number 1 desi doktor je khi kogya kosto ongui tongnai rok o kaki bai phai naijak khai logi no khi kogui thanai mane khai bo asake branded doktor hima kokta tai kaisa kok ang sana muchungo bua mereng lok ni video khai khailaye audience rok bai comment haime khajak tikhe borong ni ji sak sangno joli jak lai tinai menyali no harus na sinyal nahale menya norok to o koyek dino Facebook o borong ni video viral lengmani jotno nukba khena bele kaijak sela tai kaijak bri rok ni viral video no mang nanya seleka bufuru o sikla rok viral lengno honi wanchugui tongmani Facebook o habui nemele borong ni viral video se dak sa o bri engkha thalik thaisa bai ok pungjagya ongoi thalik thani janai bri me surda engkha engya bo se kani nangti male baksa bri hingke selamaya kobor sawi natuk tongo ke masa basi thagya masi magnei o matai rok no nini a engine no thepai rohomani neng bo onek kambori ka hasi helmet kholo de o sela engkha buni mas kaisa bike chalokjak servicing khaijak bike no hamjaknai chela neng batai kubuni jat servicing khanya nangya jat kaham rok nukliya da hino bwsuk kapal hamya ongui ba neng ba buni chalokjak rok no mana nangkha abo to buni kwsam no hamjaknai borok bo tongo hayada norok kaham kai bujidi kaisa hingke belai khaino thalik bwthai kolok kotor kormo kotoma yang tai baisa hingke chikon ni bara belai khaino kosom jodi o thalik dui prokar no phalna hingke o kolok kotor no bisi damanai blana sem obo haino je bisi kolok kotor hingke ba bono no hamjaka abo ang phano se ri rok phano paina thangkai je bisi ri naithok bono no paitunai ta dol rok borok ni o video no ang norok no joto phunugui malia do tamoni hingke YouTube o obo hai bulaima video rok no phunugui maya norok jodi naine musungke ano Instagram bo text khadi link video ni description no manai boroni ba o chela bono tamo hni wanchugui tongkhana norok saidaman ang asek tep sarina hane phaima jarao boroni chela phaiye disturb khai tongpai hino hni wanchugui tongkhana bini mkhangchi naila pura ri tongmang buibai disturb khaijagui mood kharap ongjak khaingui tongo genu bono maru hanable kubunyo sa dalnta sari kubunyo sari koi bon maru khaba 5 bar Rilai di
o dunia ba rilaina bagui norok ni bagui simise allowed khaijako nugeda norok daily rilai manjaklaima bagui no o sirok ke norok lasijagui risi rilailia henke ba sirok ni saipano se tongna runglia bla sanorok ba phone naina hnei youtube ba hapkai no nusi nukha borok kaijak bai kaijak khalai po borok chela sikla bai bri sikla bolongo tonglai manjak pho lasina silanglia da hinu norok ba o bri khai manjagui kirijangmang tabu khai lama suktisi siti kopri tongsi blasa tabu khai kirina siwo haida rijangna phuro kai kebono kiriya blasa ang khai je wansukmani borok ni a manui rok musungmang bosor ketal ni watui wawoi kei a bahar se borok ni a manui no bahari tongna haima tongo se herale naidi sima phagetam baja khaingui tongo abo se a ting thani kai a sima phanji paya o tulung gan norok ni je acting rok bai khapi tongkhable norok ni a jaga teibo tulung hokol koksai tongkhana naila bokho kai tamsa a kok kolama somoi ba ice cream kusuk bai chana musungjak tongkhana tana bujiwo singbo bujiwo norok ni a kusuk bai chana musungjak marok no norok belai chamani bagui no kologya ongui baksa bwri rok khe ice cream ma chaya ongui tongo nugeda dolok norok ano Instagram ba follow khaina musungke o video ni description o link manai norok ano Instagram tei joto kok share khaimano।